Mga broadcaster ng Pilipinas, mga tugang oras niya to alas 11:10 na nin pagka-morning. Back to regular programming po kita. Tagay po nakabot sa Department of Trade and Industry. Napalingaw garo si Ma'am Bem. Kaya diretso na po ang aramon niya to kunyan po na aldao hanggang alas 12 po kita. Para po sa mga dupag-istoy. So mga pag-iriba, kung nagpa ka mo dyan na dugang na gustong ipaabot, mag-apod na sana. And then syempre naman sa mga kababayan natin, sa mga kababayan nga to, Luzon, Visayas, Mindanao, na nagpipragasa ng pangutuan, Rekasan. Ito na naman yan, mga tugang duman sa mga kabarangay nga to, Ate Flery Gaviria dyan po sa Buyuan. Good morning sa inyo. At saka po na nakantabay sa DCGB News Online Facebook page, sa DCGB YouTube channel, as in sa live stream, sa pagi po kan DCGB Live app, as in siyempre sa tuya po bang radio set, sa pagi kan 729 kHz, sa mga talapita sa mga radyo sa AM band. Good morning po sa Indo ka boss. Sa Gerardo ako po si Mardela, good morning. Nasa kabilang kwarto, mga tugang si Nalbaldo, duman si Trecia Litana sa DCGB Social Media Department, at si Angel at saka si Francia sa newsroom. Alright, galaw-galaw mga igan. Sinasobrang kikarni, dapat magtaga-exercise ka mo. Makao naman kamong karni sa aga. Dapat ngunyang ko dapat mga seafoods kundi abaana. Kamamahal mga tugang ka mga seafoods. Ultimong bulinaw 200 ang bulinaw. So sibubog 300. Ano baka lalo na kung lapu-lapon tirahon taon yan. Di pwedeng sunatin ko bakal ko pag-araw ganing mga panahon, mga 550. Pwedeng maging mga 600 o 700 na ito. Sus Mariusi pa di. Anyway, kung ano sunang yaon dyan, mga tugang na pagsama-samahan kang pamilya, oks na yan. Ano importante mo, magpangadyi kita magpasalamat sa mahal na Diyos na nakabot pa kita sa arog po kayo na panahon. Sabi nga ni amigo, ni King na Rinaldo, may partner, bago ngayang Year of the Rabbit ko din ngayon, Year of the Lord, sanay kami nga bibindisyonan kan rabbit. Correct man, di ba? Okay, kundi dumambag kami ko sa mga may mga sudyak-sudyak sa may mga yan Kaya nabanggit kanina. And ngunyan pati yung mga Pilipino, iyon naman ang papractice bagadi. Naggigibo naman ka pigigibo ka mga amigo niya itong mga Chino, kan mga Filipino-Chinese. So, good morning po sa inyo sa Pamilya Tan, diyan po sa likod namin. Good morning po sa inyo. And then sa kabos po na mga nasa Chinese community, good morning. Ayan. Okay. So, ano bang kulay ngayon? Magenta. Pag sinabing magenta, yan yung pula dyan sa yung ba sa dyan sa ating anong tawag dyan? Computer, sa printer. Yan yung magenta. Parang galing yan sa Pantone family. Yan ang kulay ngayon. 2023 sa pagsabat, mga tugang. So anyway, dumang po sa mga kabarangay niya to, mag-ingat po kita and maglikay, mga tugang, sa mga dahil inaasa na mga pangyayari, dahil tapagkulugan ang buhay ta sa pagi kang pagbakal nin libintador. Tangani po maging okay kita. Uy, kumusta na pala ang mga kababayan nato, mga tugang sa Albay Electric Cooperative? Naplansa na? Garo sa mga bayad centers, mga tugang, sinuspindir na ang mga operasyon. Okay? Pero may nakalap kitang mga impormasyon na ang sabi, Alec at saka Nia, padagos na nagko-coordinar at nagtatabangan para po sa maka-establish mga tugang ng bayad centers, tangani na maging konbinyente
Hindi po na sa tuyang mga kababayan sa pagbayad. Di may mga mamamatian kita kaya na inconvenience katapos kasarabay po dyan siyempre kung may nag-brown out, kung dumaralagan tulos maray nga nita kan nakaagi nag-brown out sa dapdap nagdalagan tulos so alay kung naisulit tulos so ilaw, di ba? Di igwang nagdadalagan man, di ba? May mga nagdadalagan man. So ang sabi magtarabang mga tugang takulang pa sa tawo. Sabi may maabot mga tugang na mga halis sa ano yata yan Philreca. Ngaya matabang para sa Aleco o halis sa Beka, Bicol Electric Cooperative pala. Matabang tangani na marehabilitar mga tugang. Tapos makatabang para mabawasan ang systems loss na langkaw na. Way beyond mga tugang sa sa pinagtalaan sa ng 10% pwedeng ipasa sa consumer. 27 na ngunyan. Sus Maria Jose pa. And then ano yan, duman po sa mga kababayan natin magbayad na sa nadatabi sa tamang oras tanganing makabakal kita si kuryente. Yan, yun po yung mga advisory po ngunyan para po sa mga kabarangay ta. Okay? Di duman po sa mga taga-Bagantabay, kung open ba ngayon ang Aleco office sa pagbayad, mabayad sana mi ngayon. Iwan natin, baka holiday. Holiday, walang information po sa atin yan. And then duman po sa mga kababayan natin, para daw bako malas ang New Year ninyo, di na maganda ki bilog na prutas. Ano Chris? Kayo ba naganda ng bilog na prutas? Naniwala ba kayo dyan? Sabi nila, wag ganya kayong umanda ng bilog na prutas, baka gumulong palayo ang swerte. Sabi man kan iba, di ngayon masyadong mag-asa sa bilog na prutas ta. Kung yan nga talagang tunay na pampaswerte, kuta na ngayon, dahil ang pigpabakal ka para tinda. Yung mo nagadadi. Yung mo nagadadi. Dahil ngayon kung maganda, mga tugang ning ice cream. Para na matunaw ang swerte. Ini mga joke man sa nini. Dahil ngayon maganda ring apat ang paa, o yung apat ang bitis, arog kan urig, baka, kanding, kasi baka dumalagan ngayon, magdistansya ang swerte. Garabo kita pandaw kayo ni. Dahil ngayon maganda ki sira o alimango, asin lamang dagat kasi baka malunod sa swerte. Tama ni Partner King. Dahil ngayon maganda ning pakpak, may pakpak, arog kan manok o pabo, tabaka, lumayog ang swerte. Kaya na siguradong lumaog ang swerte sa 2023. Huwag na maganda para di ubos iyo pera. Ang nangyari. Di na maiwasan po yan sa mga kababayan natin na maging arog kayan, talaga pong kinakailangan natin na sabi nga ni magkaiguaning after the simba, magkaiguaning pagurarampangan mga tugang sa pamilya. Maray nga ninyo yan, medyo okay na, bika ito ka mga enotming mga taon na mga hobin pa kami sa broadcast during this New Year's Eve revelry 31, wala man kami sa arong nagbabantay kami, nagko-coverage kami, nagbabantay kami kan mga sistema kan pagpapaputok ng badil, pagpaputok ng limitador, pagpailaw, asin so iba-ibang klase po ning pagselebrar mga tugan. Baorulay kami kan sa arong miaga na nakasabat na, kaya firme daing midyanotching kaibanan kami. Pero ngunyan maray-ray na bagadi garo na ina. Sana nga mumot sa punto mga tugang na dahil nang maggaramit ka ng mga paputok na yan
Pero sa nakakadanyar sa buhay o kaya nakakalugad, no? Pwede ka pang matetanos, makadanyar sa salud kan mga may helang sa ano yan, sa baga. Kapag nakalanghap kang aso na matinding bibuga kan fireworks, di ba? Kaya ng mga libintador, dapat sana mapagbawal naman ang ganyan. Dahil na sana. Gumamit na lang ng ibang alternatibo kung paano mag-ugma. As in mag-rebook. Sabi ninda, kaya na nag-rebook, tangan nidang sudimalas, makalayos. Yung ano, minsan dumidikit sa iyo ang dimalas. Pagpasabog kang libintador, warak so sa imong kamot, tapos na. Di ba? So po yan. Ewan natin kung paano ba yan matatapos talaga na bako man yun original na tradisyon mga tugang kang Pinoy. Actually, ang mga paputok ito kang mga Pinoy, yung kawayan baga, yung kanyang kawayan, wala na ngayon yata gumagamit yan yung kanyang kawayan na pigaayop, may balang kumbako gas ngaya, kunyan, kalburo, di ba? O iyan ang paputok ito, nakakawat ka kaya na kanyang kawayan, inabot mo pa yan, O kami kahit iyo, hanggang saan nakaimbento so amigo mi na may talyer, guminibunin tubo na PVC. Hindi, tubo na so GI. Iwan ang sistema. Iba man ang tanog, medyo malagabong. Hanggang sa nag-evolve na yan mga tugang ngunyan, huminaralipot na. Iyon ang mga tugang subuga. Buga. Iyo po yan ang right turn, mga tugang kan Department of Health, kan PNP, manungod dyan sa improvised, mga tugang na parang kanyon na pigbabalahan ng kumbakong alcohol fluid. Kadaklan na primerong mga nagkabiriktima, mga tugang kang fireworks related injuries na nai-register kang DOH, mga tugang from Camarines Norte and Camsur area, buga. Digdi man sa tugar iyo man mina sa mga manggibuga, tapos nagdagdagan pa mga tugang kan libintador. Iyon na po yan mga tugang ang nangyari. Kaya sana makaisip ng iba kung paano mag-urugma, di ba? Kapag harap ka na New Year's Eve revelry na wala yung paputok ta nganing day madiskuido, killjoy man si Papa Mar. Di ba? Tayo po yan ang saro sa mga nagiging kausakan, kamunduan man ka, di ba? Kung nadiskuido talaga, kung may nagagadan, di ba? So iba may nabubuta, yung iba nagkakadiferensya sa baga, and kadakol po ng mga sabi nga ni kaya ni nangyayari man sa tuya po ng mga kababayan na hindi ka nais-nais, dahil lang po sa siyempre yung iba nagiinom, yung iba nagkakaong himapulot, minsan imbis na itapok sa libintado dahil man natapok nagdukot, di ba? Okay, so yan, may mga mensahe ang mga sa tuyang mga opisyales manangod sa selebrasyon ngunyan mga tugang kang kan Rizal Day na sana da arugon mga tugang si Rizal na luminaban bako sa violenteng paagi kundi sa paagi sa namang kan sa iyang pluma, kumbaga sa bullpen. Yung pluma yan yung pigdudutut sa tinta, mga tugang na pigsusurat, minsan yung balukag kang manok o kaya naman yung sa parang fountain pen na tinatawag, yun ang ginagamit. So yun ang mga pangapudan, even si Presidente Marcos yan ang pangapudan na sana arugon si Rizal sa paglaban na matahimik sana bago itong so violente. Ayan, okay, para sa katalingkasan mga tugang kasatuya pong nasyon. Di 126 na pala niya na death anniversary okay, so padagos man na pigrumdum kan mga kababayan niya to sa iba-ibang mga munisipyo, and particular siyan siyempre duman po sa Camarines Norte sa Daet na duman mga tugang naibugtak ang pinakang primero na bantayog ni Gato si Rizal, pinakang primerong monumento yaw niyan duman sa Hampangan lumang munisipyo
kasarong parke duman. Duman yan ibinugtak. Kaya duman igosindang Bantayog Festival. Marang pang-honra ito po na pangyaring na ibugtak ito duman. Mas nainot pa kaysa sa Kalambadi. Okay, so hindi man sa tuya nagagawa ng selebrasyon kasubago duman po sa Tabako, simple sa naman asin sa ibang mga lugar nagagawa po ng pag-aali ng burak duman sa may monumento ni Rizal. Yun po yan sa mga naging naging laman kan selebrasyon sinimplean sana. And then siyempre sa mga opisyalis nagpahayag ng sa inda po ng mga sabi nga ni kaya ni sa indang tawag dyan mga mensahe. Okay, so Papa Mar, kamusta na ang sibuyas? Sibuyas na pula. Ang dapat kayo mga naring kani ginibuan mo yung kantanal. So manok na pula ginibuan ba ka? Ay, sibuyas na pula. Ang mahal mo na. Ining sibuyas tinagawa na po ning ni kang DTI sa pagipaguro man kan Department of Agriculture, binugtaka na ning suggested retail price. Di pwedeng lumabaw dungan sa 250. Hanggang 250 sana. Di pwede mag 720, di pwede mag 600. Yun po yan mga tugang ang abiso. Effective today, December 30, ang presyo kan ang SRP kan sibuyas 250 per kilo. So yun po yan sabi may mga pig-investigar nga niyan Department of Agriculture kung nga nagkulang makangalas nga dakol nga yung smuggled. Dakol nga yung imported na iba-ibang variety tapos nga anihan na nga nga tawara. Ayan. Baka nga may nag-hold o may nagtatago. O yan ang dapat investigaran. Piga-aprovitsaran. Tangon niyan muminahal yan because of yung sabi nga ni kayan, demand-driven yan eh. Di ba? Dako lang nga ipo. Pero sabi Angel, yung mga parasisig, ano yung parasisig? Na nagigibo kasisig yan sa mga gilid-gilid sana. Di nagbawas ang sibuyas. Pagkatapos, di nagmahal. As in, di man nagbawas ang pangatado. Ayos na da. Ang yan eh. Di, sa sibuyas, iyang pigbabantayan mo niya na di magparamahal, tanagulpi naman. Di, pwede naman itanim yan eh. Kung tutuusin, madaling itanim yan. Igwa ka sana nin, yung balde. Urok-urokan mo, ayos na. Magtanom ka mukaan. Magtaranom kita. Sabi ko dapat na sa mga pangaiputa, nasigan mahal, itanom ta. Di ba? Maski bako masyadong mahal, kundi nakakadagdag sa tuya. Halimbawa, sa sample ko ka ito, mga tugang pangkusido. Mga pangkusidong gulay na pwede man sanang itanom mga tugang sa gilid, kanharong, sa barisbisan. Pwede man sanang itanom sa natad. Pwede man sanang itanom sa paagi kang container. Pwedeng itanom sa paagi kan sumangan linumaan ng mga pantalo na maong, mga sakong day na pigaramit. Pwede man sanang itanom dyan, day tatitibo, gusto ta sa milan nyo kita maduman kita sa merkado. O kumakusido ka, para ka mabakal ki hugbos kamote. Gurano nang unya na lang hugbos kamote, 10-15. Matricycle ka, gurano ang tricycle, 11. Di pirana, back and forth, 22. Plus yung binakal mo pa bakal ka pa mga tugang ki siling haba. Na pwede mo nang patubuin yan sa likod ng bahay. Di ba? Itanong mo sa container, pwede. Pwedeng hydroponics. O pwedeng natural sa naman. Di ba? O yun, ko para kita, diyan kita na iurugakan kita kaan. Di ba? So siguro ba sabi nga by 2023, ay di subukan natin na magtanim. Kung gusto niyo magpaturo, magjarang ka mo sa mga learning center for agriculture. Halimbawa, diyan sa Daraga area, punta kayo diyan kay Sir Marlon Nalongabela, diyan sa Lakay ng Kalikasan Farm, sa Anislag. Di ba? Di punta kayo dyan, paturo kayo at maraming mga diyan, maraming pwede kayong matutunan.
Di ba? May organic na pag-alaga ng manok. Iguanin kung paano pag-ibo ng mga fertilizer. Ito yan po ang mga importante. Kaya pikinggan niya na diyan ka mo, mag-seminar ka mo diyan sa mga learning sa agriculture. Tangani na, di ka magparabakal. Pwede kang gumibukan sa dirindong abono. Nahali man sa mga tugang dyan sa mga waste o kitchen waste. So mga ati baga na gustong ititarapok to sana na pwede palang mapakinabangan. Yan. So dyan sa mga learning site for agriculture, bigigibo yan. O, kung dyan ka mo sa First District, pwede ka pumunta dyan sa Laudato Si Farm kay Father Momoy sa Mary Siling Sanctuary. Pwede kayo dyan. Kung dyan ka mo sa Kamalig, punta kayo dyan sa Elmiro Desye, kay Kagawad, di ba? Kagawad Chi, punta kayo dyan, paturo ka mo. Kadakol na pwedeng dumanan. Kung di, naglalakaw-lakaw dyan sa daraga si Sir Edwin Aribangkos, tikwilanin do, tawang kamukang ki fertilizer, baka tugang na organic. Di ba? So, kadakol na pwede pong gibuhon. Importante lang, tutukan natin. Di ba? May ano ba nga naglaob sa mga post sa Facebook. Pero mas maray po itong actual, maturoan po kamo kan mga organic farmers tangani na sigurado. Ayan. Pagka mo nagtanong kung sendong sariling pagkakan, mga tugang very important yan is barato na, nakatipid ka na, and then nakakasiguro ka na what you are eating mga tugang is healthy and clean, di ba? Malinis at healthy ang kinakain nyo, mabaskog sa lawas dahil kamo mismo ang nagtanom, hindi ibig para haluanin kung ano man na chemical. So dakulao na bagay po yan mga kababayan natin. Okay? Mga tugang 11:31 in the morning. Ang oras hatod sa Indokang Maggi Magic Sarap. Ang nagmamahal, nagmamagi. Eskelan. Sa Eskelan, mas gagaling ka. Ang gusto kong makamatch itong sweet. Pero hot. Di mag-Mac Spaghetti at Mac Cafe Premium Roast Coffee ka. Pwede man medyo cheesy and cool. Mag-cheesy burger McDo, asing Coke McFloat ka na sana. Hanapunan sa indong angay na match na bagong McSavers Mix and Match. Magpili din sa wrong main, dagdagan ang match din sa wrong side. Miski anong snack combo, 75 pesos sana. Nagbabago ang presyo. Dakulan combos na magugustuhan sa McSavers Mix and Match. Visit your nearest McDonald's store today. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataonin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Kadako labnaw moment sa trabaho? Mas marhay na may katuwang ka para mamantinir na 100% ang sa imong energy sa enterong aldaw. Kaya, ikape mo na yan sa Jim's 7-in-1 Coffee Mix na may plus ingredients, siring Korean ginseng, agaricus mushroom, ganoderma, asin spirulina para siguradong alert asin feeling energized ka. Plus na plus, bakong iyo, apera kayan ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix. Halal certified asin gibukan Gold Shine Pharmaceuticals Incorporated, sarong ISO certified company na tinawanan ng Certificate of Good Manufacturing Practice. Huli sa matanos asin malinig na proseso kan pagibo kan gabos na Jim's Coffee Mix products. Mababakalman ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada asin mga supermarkets, groceries, convenience stores asin drugstores sa indong lugar. Kaya ano pa ninahalat nindo? Ang labnaw moment gibuhon na shining moment. Kay ba ang Jim's Coffee Mix? May plus ka sa life. Paghanap ay world class at abot kaya. Hanapin ang check, hanapin ang tama, hanapin ang right one, hanapin ang check ng right med. Pag may check, that's right med. Symptoms persist, consult your doctor. Pag may check, that's the right one. The right one is RightNet. From the management and staff of PBN Broadcasting Network Incorporated, DCGV 729 kHz, wishing you all a Merry Christmas and a Happy New Year!
Alright, back to the show mga tugang 11:34 in the morning. Di po sa Ramon niya to. Di may mga nag-arapot. Ano nga yan? May pag-asa pa lamang na bumarato po ang baga sa 20. Pero sabi kang sinag, mga tugang, yung Samahang Industriya ng Agrikultura o sinag, garo ngaya dahil ng pag-asa. So pangako mga tugang ni Presidente Marcos na ibaba sa 20 pesos kada kilo ang presyo ng bagas. Sabi kang grupo, yan ngaya dahil posibleng magmahal pa ang bagas sa masunod na taon mangyayari. Ang paliwanag kan sinag, chairman na si Rosenduso, na pwede ngayang umabot sa 42 pesos ang kada kilo ng bagas sa Enero. Rimati kita kanina. Bawas na kamong bagas, magtaron na kamong kiduma. Kami kay itong panahonal, kamahalang kang bagas na pirilahan mi. Ang gigibo kita magurang mi, kung bakong sukamuti na ginupad, nabibabaw sa maluto, sisap-sapan mga tugang kilagikray, o yung kamuting kahoy. O kaya, so tangoy, di ba? Root crops, ang pansalbar, pandugang lamang. Dahil mo na inabot na so, sisap na ang itong giniling na mais, na puti, o dahil mo na inabot yan Galing Cebu. Kaya baga sa Cebu, mga matibayon magbasketball. Nasumbrang pag ika ngayon nagtira ka ito kilampas sa ring, nasumbrang ka ngayon ki mais. Inabot mo yan ka ito na nagkaraon kami mga tugang ki itong minulinong mais na puti. Yung pantao, hindi pambaboy. Yung pantao. Tapos lilanot sa natanganin makatipid, di ba? O kaya naman pighalo sa bagas, hybrid na tinatawag. Para lang makatipid, saka ang kanipisilang kambuhay kang panahon. So ngunyan, yun na po yan ang sitwasyon. Dakol na bagas ang sabi nga ni kaya pigkakaipuan kan mga kababayan ta. Parang tayo ay number 2 sa matibay kumaon ki bagas o ki maluto. Di ba sa kataranan ng mga nasyones, nagagaramit ba ka ng Vietnam, nag-aungkan na ang China, pagkatapos ang Indonesia, Thailand, di ba, at Pilipinas, di ba, yung mga prakauning maluto. Now, ang sabi nangyari ngayon dahil maski nagtagama ang Marcos administration in 4 billion na fertilizer subsidy, pero ang sabi dahil may naresibi sa mga parauma, ayan, halangkaw pa manggiraray ang gastos sa pag-ani kung dahil ngayang subsidy. Kaya iyon ang magiging dahilan para maging mahal ang presyo ng bagas. Okay. Di ang sabi mga tugang, naglangkaw man ang presyo sa world market, kaya posible na sumabay ang mga lokal na dealer sa presyo kan mga imported na bagas sa nasyon. So yun po tabi ang mga abiso sa ngunyong pasanay, abisuan na magpreparar kita. Kaya bagay ang pigsasabi na nag-receive ka mo ng 13th month. So ibang mga medyo may kaya-kaya na kumpanya nagtaoning bonus, di ba? So mga nasa gobyerno, mga tugang, maswerte sinda. Sinda mga tugang so nagtatao, nagkakaresibi ng mga gratuity pay, may SRI, singkadakol, mga tugang na pwede nindang, sabi nga ni kaya tawan nin panahon na matipon ang mga kwarta. So, dahil magparagastos mo na. Dahil sigurado ang mga mangyayari pa sa masunod. At siguro kita ning makukuha mga tugang pag-abot po kan kadipisilan. Huwag ubus-ubus biyaya pagkatapos tingara. Yan sabi ka mga gurang. Dahil nga pag-ubuson ang mga mihuras
na na-receive magsaray mga tugang nin para sa rainy season. Yan na mga ano kang mga gurangta, di ba? At difficile po ngunyan sa panahon na ini, mga tugang kinakailangan na maging wise tayo sa pag-spend ng kakaunting pera. Okay? So, do not spend beyond your means. Sabi ba ganinda, di gumastos ng sobra sa inyong kinikita, tanganing di ka madipisilan. Di mag-utang kundi pambayad. Tanganing po na di kita magkaigwaning problema pag abot po kang aldaw. Di ba? Okay, so iyan ang mga nagkakapira po ng mga dapat niya itong tandaan. Mantang sangon yan, bago matapos ang taon, so may nagkakapira po ng mga namamalengke, nagdidiyan sa mga malls, kaya mariparo mo na po ang grabing traffic na naman. Grabing traffic na naman mga tugang sa mga mayor na tinampo digdi po sa Legazpi. And even mga tugang, kami nagbiyahe, yung National Highway, mga tugang, grabe. Nasa gumukta so grabing traffic diyan sa pag-abot sa Naga, Pun sa Naga, hanggang digdi mga tugang sa Bato, sa Camarines Sur, sus Mariusip. Ang iro, papadyon kang ano, ang iro sa nakan auto, kung ba kung sarong roller, minsan sarong metro. Halaba na maray. Kaya balon pasensya. Iyo po yan ang mga ano yan, iyo man yan ang mga dapat na asikasuhon man, kung paano ba yan sa kadakol ng mga bata. So sabi kan mga ibang biyero, so diversion ngaya kang pili, so doon baga sa may anayan John, rugado ng tinambo na siyempre talo man ang bulkang ano, kaya ako nag-aagi dyan. Nga hindi ka mo masyadong matraffic, doon ka mo sa ano, mag-aga mong sintro. Di ba? Medyo ditan na daw. Kasi naman ka masabayan ka naman sa ano, naku, talagang dakulang dapat na balon mong pasensya. Dapat talagang sigurado sa imong mga ang bikulo pag mabiyay po ka mo, sigurado na ariglado an sa indo mga tugang na ano yan, na auto, dai bagbiyay na dai ariglado. Tangani po, pati ika na naman drive ka, dapat ariglado ka man. Tanganing daing problema, day magkaigwaning road crash, tayo po yan ang pinag-asikaso. Maringaning ngunyan ta inaktibar mga tugang kan DPWH ang sa indang mga lakbay alalay centers, no? May mga lakbay alalay stations na ibugtak na agyan tayan mga tugang, sa iba-ibang strategic na locations sa lambang banwaan o probinsya. Tangani na mag-asiste duman sa mga marautan, sa mga aksidente, di ba? Igos yan na may mga mekaniko dyan, nakaibanan pagkatapos pwedeng maguyod so sa indong auto kung pwede, no? Tangani na maging okay man. Kundi mas maray na po ito na ariglado at dalagan para daing hassle sa biyahe. Alright, basta importante mga tugang, sa panahon na siring ka ini, magkaigo kita nin pagkapasiguro. Yan, alalahanin nyo, dahil magmadali. Kung medyo pirot, gumilid, umidlip, mag-recharge, tangani po na ano yan, dahil magkaigo ng problema. Dahil ka mo dito maubos ang tinampo. Minsan mga makaskason ta, sabi nga ni kaya ning gusto mainot na overtake digdi, overtake duman, wala tuo. Kaya yan minsan nagkakaigwa po nin mga sabi nga ni kaya ni problema pag-abot po sa trapiko. Kaya kunya na lang po kita, kunya na lang kitang mga kababayan ta, mag-ingat na lang tabi sa mga may sasakyan, whether this is motorcycle o yan po na mga auto, mag-ingat po kita. Alright? O yan po tabi para po dungan sa mga kababayan natin. Okay. Taraya na kamo. Magtaraya na kamo, Angel. Garo 500 million ang ngunyan dyan. Dahil tinamaan baga.
kan nakaaging aldaw day tinamaan kan kasunod nito Miyerkules, ayan ngunyan Biyernes, igo naman kita ngunyan na Biyernes na 658 garo 500 milyon na ito. Wadlawang matamaan na iningon yan, di ayos na daban sa mga kabarangay ta. Alright, yan mga kababayan, ang satuya po ng mga dagdag na impormasyon. Papa Mar, how about yung mga dogs? Ay, isaray ta. Kagta sa kwarto ang mga dogs natin para dahil sila mapurisaw pag nagpurutukan sa aga, di ba? Dahil po yan ang mga dahil ma-stress ang mga doggy natin, mga alaga natin. Ilagay natin sa safe na lugar. Tangani pong okay kita. Yan, mga advisory po yan kang mga mga veterinaryo. Okay? Ano na nangyari mga tugaw? Kadakulo ka nagaranap kitubig mo yan. Nakulo nagaranap kitubig. Yan po tabi, asi kasuanan nito mga tubig na. Dakul na, pirangal daw na. Pirangal daw na yan. Bata ko niya may okasyon niya, tubig man. Yan. Okay. Ano pa? Duman po sa mga kababayan ta, pwede na kung magparehistro kung medyo buwelo ang mga dawa sa nakanjun may mga hapot, so paano nga kung sukipad sa na kami, di ba? Kipad man sa nangaya ini yan garo ang dapat na tawan maning panahon kan mga telcos magbugtak sinda dyan ng priority lane para sa mga may kunyan sana may mga cellphone na keypad sana. Bakong yung mga Android. Di ba? Tanganing makaparehistro. Although 6 months pa naman yan po yan, dahil masyado magmadali. Anong nabulan pa bago mga tugang ma-deactivatean sa mga SIM cards. Iyo. Kaya lang, kung mabakal kang bago, yan talagang deactivated mo yan. Dahil yan ma-activate hanggat dahil mo rehistro. Pero kung mga dati mong ginagamit, whether that is postpaid o prepaid, na-under pa po yan hanggang 180 days. O baka nga kung dahil tulos pa rehistro ka, bus, kung dahil pumaris baka, mag-extend pa. Depende po yan. Pero dapat mahalat ka pa na umabot sa 180 days. Di ba? So kung may pagkakataon man sana, magparehistro na. Pero kung yan, huwag na muna kayo sumabay. Tagrabe mo niya ng para-parehistro. Kadakul. Di ba? Pagkatapos pa rin mga nag-arapot. Natangayata. Ano ito sapot sa tuya? May nagkapot sa tuya kada kasuod mo na ganyan ko ng aga na riparo. Na ngaya dahil nga pigako sunumiro. Dahil pigako sunumiro ko. Ano na ngayang ibuta kay ni ayan na ito, you have entered an invalid mobile number format. Ayan, maristo ko ta siya. Paano kaya baga may yan garo man sa pag-rehistro may ito kan e-travel pass. So cellphone number ang nagka-differential ay yun ta na nakagrabar nga positive 63. Dapat pala dito dahil mo na ipagsabay sa 0. So number na wala na yung 0. Kaya kita be very careful sa kabasahon muna ang imaray. May mga instructions naman kung paano magrehistro sa gabos ng mga telcos paano magrehistro, saan ka dapat pumunta, at saka kung ano pa ang mga mga dapat na ipahiling nindo, di ba? At siyempre ID. ID. Ang pinaka-the best na ID talaga ko takang Pilipino is passport baga. Kung wala kaning dahil kaning itong ID, national ID, ako nga maduwang taon na lamang dahil manag-aabot na John, 2 taon na managabot sa kuyang ay national ID sen daw nakasurabag.
sa mga pag-iriba ko sa araw, nagkakuruan na lamang na inot pa ko duman. Ano na nangyari? Ayan, di, pagka mga arugan, passport filing mo, iyan man ang saro na mga dapat na tandaan man ka mga naghahanap ki ID na government issued. Na may mga nagreklamo na anibada ang ahensya, day ngayapig, oon rank so passport, so per usip man na. Iyan ang pinaka-the best mga tugang tadi mo pwedeng pikion. Di ba? Lalo mo niyan, dahil ka na kan makakakuha ng piki. Ha? Dahil mo na pwedeng palsipikaron yan, talagang tatamaan ka. Difficile baga pagkuha ka yan, mga tugang. Kaya, iyo po yan ang mga, sabi nga ni kaya ni, dapat pong asikasuhon, mga tugang kan, sa tuya ng mga kababayan man, mga nasa gobyerno. Ako, hindi yan passport pag yan ang presentar sendo. Sa bangko nga ina ako, sendo pa dahil. Di ba? Kadakol, may mga pinaglista mga tuga ng mga ID. Parang wala doon yung postal ID, hindi kasama eh. National ID, driver's license yan, passport, di ba? PRC ID, yan, pwede yan. Saka voter's ID nga, nandun nakasama eh. Sa mga pwede nyo ipresentar. At saka, ang sarap ay sumaselfie ka. Yan. Parang so nag-open ka ng account baga sa GCash, may selfie. Di ba? Di dakulang bagay, mga tugang na makarehistro ka mo. Pero wag masyado magmadalita. 6 months pa naman yan. Okay? So, ibig sabihin, mga kung 6 months pa, aloy-aloy pa po tabi, no? Aloy-aloy pa. Mag-ano sana kita, magpasiguro sana. Okay? And then, sa mga masunod, sa pagsanglikan taon, mga tugang, ayan, pag biltada kan mga opisina, pwede na naman kita magparehistro, mga tugang, so mga day pa nakaparehistro, na-deactivate, o matransfer, para po makaboto ka mo, mga tugang, sa, ano yan, sa barangay and Sangguniang Kabataan election. And continuing registration, matapos po yan, January 31, 2023. Ayan, okay? Kaya naman magbarabaan naman kamo diyan. Pag laog kang taon pwede na magdumaan na tulos kamo mga tugang sa mga opisina ng gobyerno. Igwa na nga ning sa mga opisina kang Comelec. Igwa nga ning pinagtalaan baga na mga registered anywhere na mga kiosk, di ba? Sa mall. Tangani na makatabang kundi sabi kang Comelec matumal da. Yung garo talaga ugali kang tawa di. Kung mga Pilipino, minaruso, minadagsa mga tugang pagguras pinipinigro na. Pag maluwag-luwag dahil managduduruman. Gaya pigberesita kan mga kan Comelec sa barangay, warara. Di ba? Yan ang mga nagiging hagyat mga tugang sa mga Comelec officials man, mga Comelec employees. So basta yun po yung tabi yan, tandaan na sana. Obligasyon taman niya na magboto. Yo. So, para sigurado kitang makaboto sa mga masunod ng mga eleksyon, ay di magparehistro po kita. Okay. So, mga na-deactivate, tayan automatic po yan. Pag duwang sunudan na eleksyon, dahil kamo nag-register na, dahil kamo nagboto, automatic po yan na kikansilar. Kumbaga yaon man sana yan, kaya lang ka man may activar giraray. So this is the time mga tugang sa continuing registration mo niyan na magparehistro ka mo. Okay? Magpa-activate giraray. Halimbawa, nagagum ka na, iba na ang apelyido mo ngunyan, gusto mo nang salidahan sa dati mong rehistro, pwede po yan. Pwede yan. Okay? Okay, so mga birthday na ano yan, kababayan natin, na mga 18, o yun, mga 18, mga 15, di ba? O yun, mga nagkapira po yan sa mga SK sa Sangguniang Kabataan elections po tabi 2023 October yan. Kung di mapuspon, parang may isinubmit baga si Atty. Makalintal sa Supreme Court, parang dahil pa na desisyonan mo yan. Kung di dadagos ba yan, o dahil na eleksyon mga tugang kang barangay as in SK grabe ng kapupuspon gaan. Sige sa nang kasisibog. Maluyang abante. Ayan,
Sa panahon na yan, mga tugang, di magkaigo ning pagparehistro, magpabago ning pangaran, magpakorek. Ngayon pa ng pagkakataon nindo na gibumbo yan hanggang January 31, 2023. So, halimbawa, nagpasyar ka mo sa mall, garumalipat na sa SM ha? Sa SM City na garumalipat itong Register Anywhere. Dati baga, bago magpasko, diyan sinda sa sa Gaisano, di ba? Kung malipat sinda mga tugang sa SM na, SM City. Duman ka na magpa-register anywhere. Ewan natin kung yung plano, may plano yung Comelec kasi na pumunta sa schools, di ba? Pero ewan natin kung mag-materialize pa yan. Pero sa mall ay sa fast na kasi mga estudyante dyan pumupunta. Saka dyan ang convenience sa mga tao. Basta magpasiguro sana mga tugang kam health protocol tangani po na maging areglado mang giraray. Okay? So iyo yan. Ang mga dugang niya to, ang mga tugang na mga impormasyones para po sa indong niyan po na petsa 30 kan Disyembre, Rizal Day po niya, kaya pula ang kalendaryo, regular holiday. Tomorrow is a special non-working day. Yan. Bispiras mga tugang kan bagong taon. Sabado po yan, special non-working day. Deklarado po yan kang presidente kang Pilipinas. And then, Pizza Uno, which falls on Sunday, yan po ang New Year's Day. Pag Lunes, Pizza 2, ginibugiraray po yan ng special non-working day base sa ipinaluwas mga tugang na direktiba ni Presidente Bongbong Marcos. So halaba, no? Pungo niya na Biyernes, Sabado, Domingo, Lunes, 4 mga tugang na aldaw na sitting pretty ang iba. Yan. Pero kami na Papa John, diretso lang pirmi. Abanti sa na pirmi ang dalagan mga tugang para po sa mga kababayan. Alright? O paano? Mga kapatid, I think it's time for me to go para po duman sa mga kababayan natin na nag-atabay. Ang tabay po sa tuya po na mga baret alas 12. Kaya ba po dyan si Franz sa may Boras, taon-taon sa naman mga tugang. So sa indo po kabustabi, salamato na maray sa indong pagantabay sa Samuya, sa laog po nin sarong taon na pag-iribanan. Hopefully magpadagos pa asin maging dayupot po yan sa masunod na taon 2023. Tangani po na mas lalong sumiram ang iribanan digdi po sa aramon niya to, At sana kami umaasa na kahit paano kami nakapaglingkod ng tapat at tama mga tugang sa gabos natong kababayan all over the world. At para po ni Junapolis, technical kasubago si Junapolis, si Ronald Baldo. Ako man po sa itong lingkod, Mardilad dahil iba. Thank you and God bless. Sa Gulugang Payo,